Gibran Nursyid, DP 3016. Perkenalkan, saya Ilham Effendi, DP 2014. Hai, perkenalkan nama Afifah Khainur, DP 17 TP 30. Aku Nover Indah Burahmi, BP 3021. Advanced world-class technology absorbed and converted. Adopt the unique all-hydraulic transmission technology of automatic feedback of information for operable combination motor. Make full use of engine power, higher efficiency, and lower energy consumption. Unique cutting technology, strong cutting strength. The base cutter height can be adjusted and controlled freely. Good synchronism of main blade and auxiliary blade. Neat incision reducing the breakage rate and loss of sugar. Rigid bolt structure of chassis and special rubber track. Improved stability on sloping and wet terrain. Significantly reduced soil compaction. The structure of knockdown roller is like a waste drum. Make sugarcane gathering and knockdown easier. The spiral rollers on the cutter disc have strong ability of fitting cane into primary extractor. Prevent trash accumulation and cane blocking effectively. Two-stage fans cleaning system. The upper fan air outlet can swing. The fan speeds can be adjusted. Cleaner cane, less billet loss. 180 rotary loading and unloading system, integrating high-strength aluminum alloy structure and light materials. Not only guarantees the durability of elevator, but also provides stability and higher efficiency. Independent floating crop divider. Follow the ground profile without plowing while constantly keeping the toe under lodged cane. The benefits are lower soil content, reduced cane loss, and a minimum soil disturbance. Equipped with high power, long stroke engines, commons with greater power and more reliable performance. The unique hydraulic transmission technology. Performance with high efficiency and low fuel consumption. Variable diameter conveying technology is applied in conveying channel. Sugar cane passing by without extrusion or block. Higher conveying efficiency and reliability. The standardized module design of transfer case. Precision casting of shell. High precision of gear. Imported seal. Make the harvester more reliable. Parallel structure of water and oil combined radiator. Save space and improve cooling effects. Hydraulic CVT is adopted in travel system. Working parts are controlled by hydraulic solenoid proportional valves. Great adaptability, easier operation. Ergonomic design is adopted in cabs with excellent vision and easy operation. Quiet air conditioning system, comfortable drive, optional fans. Practical and economic. Dari mesin pemanen tebu, yaitu sebuah alat mesin pertanian yang digunakan untuk memanen tebu, serta dengan beberapa pengoperasian, yaitu memotong dan memisahkan dedaunan dari batang tebu itu sendiri, juga memotong bagian-bagian tebu menjadi lebih pendek. Prinsip kerja dari alat pemotong tebu ini adalah sama seperti alat pemotong rumput, yaitu dengan cara batang tebu dipotong di bagian pangkal bawah dekat dengan permukaan tanah, kemudian dioper ke belakang dan disusun di atas guludan. Dengan demikian batang tebu yang dihasilkan masih berupa lonjoran batang utuh, kemudian disusun di atas permukaan tanah. Mekanisme cara pemanenan tebu. Cara pemanenan tebu, mekanismenya adalah pemanenan tebu dapat dilakukan dengan beberapa cara berdasarkan atas keadaan tebu yang sudah ditebang. Cara pemanenan tebu dapat terbagi dua, yaitu pemanenan tebu hijau dengan pemanenan tebu bakar. Pemanenan tebu secara manual, kapasitas lapang pemanenan tebu secara manual umumnya tuh sebesar 0,0025 hektar per jam per orang. Apabila dalam satu hari
bekerja selama 8 jam, maka akan diperoleh luasan tebu sebesar 0,02 hektar atau setara dengan 1,6 ton tebu panen per hektar per orang. Kondisi ini telah memicu penggunaan mesin panen tebu yang mempunyai kapasitas tebang lebih tinggi. Jadi dalam kondisi ini akan pada penggunaan mesin menjadi lebih banyak penggunaannya. Dapat dilakukan dengan dua cara. Yang pertama yaitu dengan cara manual, yang kedua dengan cara mekanis. Adapun kelebihan dan kekurangan daripada masing-masing cara tersebut adalah sebagai berikut. Yang pertama, dengan cara manual. Kelebihannya yaitu petani dapat memilah langsung panen berdasarkan kualitasnya, kemudian harganya juga lebih murah. Yang kedua, kekurangannya yaitu pekerjaannya yang relatif lebih lama dan juga membutuhkan tenaga yang besar, serta kurang efisien juga kalau dilakukan untuk lahan yang besar. Nah, yang kedua, untuk proses mekanis. Kelebihannya yaitu dapat melakukan proses pemanenan dalam skala yang lebih besar dengan waktu yang singkat, kemudian lebih efisien dan hemat tenaga juga. Setelah itu kekurangannya membutuhkan biaya yang lebih mahal daripada cara yang manual.